Muchunkwatane ja tene, kwari irombero athinjiri na itije na iri. No muchunkwa kwija aithirie irombero, nayo mbura ikirega kuura. Nthi ngima ya Mumiru itwire na riua, gutwire mpare tonwa tayo gutioneka mbura. Wanegua iri. Iri ni antu aria athure na agekirwa mikumbu, kana ningi agathurwa na akaigwa rutere, na ningi agatua kionaniria kana kiri kione gia untu muna. Iri ni aumanagia kuringithana na mawitikio na ningi kuringithana na mwikarire wa Mumiru. Antu ethagwa ari na ugwati, antu ethagwa ari na nkoma iria cia tene, antu ethagwa ari na ningi ukunywa kimirungu, kana ningi gwitijirwa gwa kimurungu, etagwa iri. Iri ni antu aria atie, ni antu aria akumi, ni antu aijikene, ona ningi aria kwiroronterwa, kana ningi antu arigiririe nkinya mauntu mamwe kwithwa magikarikira, ta ndarikete turagwa irini, kana ningi muntu oronta iri yakinyagwa na twara twa maguru, kana mithia ya twara. Iri itagendagwa na kabakaba, no ona ningi kuthi kuuga mbuku kana ningi kuukiria kajuku, ni tontu nthinje kana kuri mauntu maria mangicoka kuuma muntu nyuma kuringithana na mawithire maria mekiritwe ni Mumiru. Muchukunkwa kwija kithomo kia Mumiru gietwa gia nkoma, witikio na ningi mwikarire wa Mumiru watuika wa nkoma, ndaromba gukararia, na ningi ndethwa ngikwenagia nkaromba undiarie ta kiondo kana kitheti kiri na njoka. Kurumwa ni muntu uria waugire ati Mumiru, ningi mwikarire wae, witikio wae na muturire wae ni wa nkoma. Kuuga Mumiru ataiji Murungu ni kwithwa ukibitia mbere ya Ngai ona kirindi. Ona kethirwa Mumiru atari na kirikaniro kana kanisa, Mumiru ni ari na mwikarire wae wa kiumurungu kana wa witikio. Ni kwari na guntu kuria Mumiru araukaga nikenda ningi akaringithie romba, kana ningi mutongoria wa kiwitikio, ningi mujie agaukira rukiri gatene, na ningi akathi gukomithie romba nikenda mujie ugekara majiga. Antu aa nao ethagwa ari rungu rwa miti ya ningi kigongona, kana iria yari miathure ya untwire ta mugumo. Aa nio mujie wacemanagia caikiri ikithokia na ngocho, ukathi ugakumia Murungu nikenda ningi bakethwa bari na ngai mbega muthenya ukiambiria, ni amu Kimiru kiaugire ntuku mbega yonekaga gatene. Kuma uu, Mumiru ni ari na gintu gietagwa kithitu kana gitu, na bandi ya Meru County wakinya gigetwa gitu kana gaitu, no wakinya Tharaka Nithi County gigetwa kithitu kana kathitu. Na nikio gitumani umuthi nguciaririe antu etagwa kithitu gia Gitije, ta untu uria ukwionera, ona kethwa gitigere ningi marampi kana marampungu, guti gintu gitigere o. Miti ino imikai ngukwonia ningi ukamimenya, kana ningi nkethwa ngikwerejaga karugono kamigie. Kiri mwiriga wa Mumuthambi ni kwari na iri iria nene kana kithitu kiria kinene, takio kithitu gia Gitije. Antu aa ni antu aria ningi ari aratari, kana antu aria ari na rutara runene rwaijikene rwa Murungu Gitije, Murungu wa Muthambi, antu aria a Muthambi bacemanagia ningi kuruta nthinje, kana ningi magongona mao ma mbakio, kana ningi ma gwakiriria kana kwithia. Ma kithitu giki gia Gitije, ona wona gitigere gutikio, nikio kiari kithitu kiria gitie mono miakani, kana mwanka miakani ya 1900, ningi mbere chomba itireja. No chomba ikwija ni gwakinyire kagita nkinya irino kana Gitije, kana kithitu gia Gitije kiagauranangwa ni antu na giatuika nkinya migunda ya antu. Ona miti ukwona iri mitare ino iri mugundanu wa muntu, na antu aa ningi ntimenyaga buria kwathire mwana umuka, no ningi kuringana na richaji kana utuiria uria ningi twithitwe tugituiria turi koni ka Baite TV nturani, twijite kumenya ati guntu guku ni kwenekana ningi kairi ti iri ya ningi kithitu gia Gitije. Kungiaumira untu kiri mugongo wa Muthambi, athinjiri Ngai tontu nkurika ukwerecha iriti kiatonya gugu, nibo bathungagira ningi bakabanga rutara kana aratari, na ningi bagacua kuringithana na miti. mitaratara, ona ningi kwerua magi kwa inyamu iria ningi itari magi iria barutagira Murungu, bakajiakiriria ningi igakana kiririmbi amwe na nku mwanka nyamu ino ta mburi, ng'ondu ona kana ng'ombe igatuika muu. Na ningi kagita karia ntogi ino kana togu ino ikerekera iguru irungi muriri kana irathite iguru ta itumu, ningi ni bamenyaga Murungu gitija gwitikira iromba riao. Na ningi ngigucokera, ngakwira, ui Mumiru, gaturombe. Mwiji na kuuga Umiru ni wa nkoma ukairi ndaromba gukararia. Mumiru ni muntu aiji Murungu ona mbere chombe itireja na ithomo jiao ja mawitikio, mbere makanisa matireja maria mejire ningi na chomba mathumbia nkinya Mumiru mwikarie witikio na ningi muturire wa Mumiru wetwa wa nkoma. Mumiru ni aiji Murungu, nokio giatuma ncoka ningi irini ya gitije gukwira ningi Amiru kuuma Thuchi mwanka Ntonyiri gaturombe. Mauntu maria mekarikite kiri mugongo wa Amiru na ningi mauntu maria matwikarikirite twigokira ntuku matutigite turi na ibabuka iurutio na ningi ruuji rwa nda tukirigagwa tuga ugukira ku. Ningi kagito gaka niko nkuririkania ati ni twathungire nkinya kuria gutatonyagwa, twaunukania miuma iria twanyuite kana iria tutaunukanagia, twathi twaringania nkinya migongo iria tutairinganagia, na ningi niyo kwona ndinje cia muntu gutuma nyuma ni tontu mauntu maria magwikarikira Mumiru matigite kiriga. Kimiru ni gietu, igaturombe itu. Inaga cietu, igaturombe. Ningi kajira ukwona ngikwonia ningi gatonyagirwa wa kuuma tene, na muntu urigi urikiia ta kia mburi, kana ningi uti mutheru, kana ningi ukemba atingiakurukira kana akinya iri. Iri nwe torontagwa, iri nwe taragua na inya ta buria ndarikia gukwerecha, ona kana ningi kinyangwa na kabakaba kana kubukubu, ningi uka guku uri na untu kana wimwererie. Iri ino yara yatumikaga ningi kuruta magongona ta buria ndakwira, antu a gungiekari kontu kana ndinje ingituika ikarutwa kuringithana na ningi iroria kana athinjiri Ngai. Aningi a muthambi bekinyaga nguri kuraja, ti antu bonthe bathungagira, athinjiri bakathungira, bakathinjira Murungu, nikenda ningi gukaboroba kana mauntu makagira, kana magacoka kauma wui tene ta buria nkwiraga, cokia kaguo mukobi aconirwe nuriru. Antu aa no agwatene na iri etagwa Kajiongo ningi, iriitwa Kajiongo, Gachiongo, kana buria bujiitaga kwenu, ni antu aria ningi antu age bageragwo barikia gukua kana mwonoria, na ningi iri ino ya gitije kana githu gia gitije kiagwatene na iri ino, na nio nkinya cukuru nene iria itagwa Muthambi Youth Polytechnic ithagwa iri mbake, kana ningi nio yakirwe antu aria etagwa Kajiongo. Na ningi ndikwira gungiaumira untu ta mpara, gukara ningi ria mugaa kana karindi gakongwa kana gukara gukagia mpara ye ningi ta ya ndariku, nio ningi athinjiri Ngai bejaga kurutira Murungu ningi magongona ma mbakirio kana ma mbakio, nikenda Murungu ningi akagita ningi muthambi na thina kana ntiga ino baremetwe ni kuunia ruuji. Ndakwira togwe ngiaerekera bwa iguru irungi, betikagia kana muthambi betikagia Murungu gitija kwigua maromba mao. Mwanka rua rutitene ningi kuringithana na utuiria turi rwa nkinya muu na makara maria ma mbakio ino kana ma magongona mama, no methagirwa makionwa mbere guteka runtu kwona ningi gwekarire kieba. Kuna riu gukwari na ndinje jiingi iria jiarutagwa ta ningi magongona. magongona ma kuthinjira nkoma, maria nkwirwa muntu aijikene muthambi wa muthia, etagwa Nkware, niwe ningi agendaga mwanka kithakani kuria kithaka gia Kirinyaga, akathi kuruta igongona kana ningi akathi kuthinjira nkoma thaa iria jiaruka antu ba muthambi kana jiagagia antu ba muthambi. Ndegu jaga itagia kinaga nkoma itiji mariba, ni kuikuruta mariba. Kuthinja guku ningi kwethagwa kuri na ncune kana kuri na nkeru, kana ona ningi kuri na ningi maumithio kiri mugongo wa muthambi. Mwanka umuthi betikitie itu riragwatana iguru ria kithitu gia Gitije, no mwanka muthambi akagia mbura na kuumaga nkatho kana gucokia nkatho, bakiugaga bakugia mbura. No bakonete nthimbu gitu rigwatana uu, batitikagia kwao kwaura mbura. Ni mawitikio maria mari o kagita kau kuringithana na ningi mwikarire kana ningi Murungu kana buria baturaga na njira ya giwitikio. Riu kithitu gia Gitije, mwoni umutharimiku nibu gitigere. Ningi guti gintu gia gukenera antu aa, ino ciari cione cietu, guku niku kwari gwetu, ni wari Mumiru, kana mwikarire o niu wekaragwa ni Mumiru, na ningi nibu akumagia Murungu muthemba o ntainyia. Muno kana ka muka kiri ningi witikio, no kwari na mauntu mangi maingi, no ni kiria nkwenda gukwonia kana kiria ndejite gukwonia kiri mubango wa uthongi bwetu ningi ni mukumio kana mwikarire wa kamwiriga ka muthambi, karia ningi kejaga aratari ino kana aria rutara runene rwa kuruta magongona mao ma mbakio ari. Nakio nikio kithitu kana gitu gitagwa Gitije. Ndarikia gukwerecia Gitije ari murungu wa muthambi uria atikite, na ningi amuthambi bari na nkuma, ona ningi gitio kiri iguru muno, ona nthoni kiri we, ningi kagita kunde, na ningi ona barikia kuthinjwa ugu batanairwa kana batharimwa, ni bacokaga kairi na magita, kuri kagita ga kuthinja na kuruta magongona mama, ningi mambakio gucokia nkatho kuuga ni wega kana magita maria ma gukunguira, bagakunguira bakiririkanaga Murungu Gitije na ni kumurutira nthinje. Uu niwe Mumiru, uu niu uthongi bwetu, niu uthongi wa Mumiru, gwata itoka jia kuuma Thuchi mwanka Ntonyiri. Nuraiji buu? Riu ngukumenyithia kana ukumenya kana kamuka.